Nimafuna be kuti ndingo joera nawo be press conference yathui. Ni nthawi yoti tonse tikudziwa kuti bungwe la IMF lili pa mission kutanthauza kuti ali ndi program imene afuna atipase fewa Malawi, ndipo musanalowe mu program iliyonse mmayenera kaye muchite negotiate ma terms ena ndi ena. Ndiye mission monga mmene tinalengezera inayamba pa 5 ndipo ikupitirira timalizisa zonse pa 17, which is wiki imene tayambayi. Ndiye napempha nduna zizanga kuti ningoba nawo 5 minutes ndithawire pang'ono kuti ningofotokozerapo kuti odi tiripoti ndipo Amalawi ali ndi ufulu wodziwa choonadi cha dziko lawo, mosatengera kuti wakuti ndi zolinga zakuti akuti chiyani, koma ndi udindo wathu kwafotokozera Amalawi kuti bungwe la IMF likuyesetsa kwambiri kuti mogwirizana ndi dziko la Malawi tipeze njira yonena kuti alowererepo ndipo thandizo libwere, makamaka thandizo la pachizungu amati balance of payment support, kusowa kwa forex. Ndikunena izi kuti Amalawi akuyenera amve komanso auzidwe choonadi kuchokera kwa ife adindo, chifukwa newspaper ya lero ya Daily Times yachita koti wamkulu wa bungwe la IMF, koma ngakhale iwo IMF ndodabwaso ndodzidzimuka kuti kodi malembedwe akulemba motani, chifukwa pamene ena akugwira ntchito kuti atithandize ifeyo ngati dziko, timaona kuti sichoyenera kuti tokhatokhapeso Amalawi tiziponyanso miyalanso muchigayo kuti sefa abowoke cholinga kuti IMF aoneke ngati anthu oyipa, sibwino. Ndikunena izi chifukwa mmene nkhani yatulukira lero pa Daily Times yatuluka kuti wamkulu wa IMF wanena kuti Malawi singathe kukongolanso ndalama iliyonse. Ndefunso lukumanena kuti koma IMF yo ili mdziko mwathu muno kuti atikongoze ndalama. Kodi wamkulu wa IMF anganene bwanji kuti Malawi singakongole kulikoti iwo omwewo atumano timu ya IMF yabwera mdziko muno kuti tikongoze ndalama, kusakondana Amalawi, kufuna dziko la Malawi likhale sanza lithe tonse tizizuzika. Ni maganizo olakwika, si maganizo a patriot, si maganizo okonza dziko, kuleka za chipembedzo, kuleka za chipani, kuleka za religion, koma kuzitenga kuti ino ndi ine tinabadwira mdziko muno ndipo lathu dziko ndi lili tikukhala moli. Kumachita pedo nkhani zina zongoti tiziyambana tizidana chifukwa chonena kuti ine ndipeze bwino awasauke, tikuyiwala kuti tosefe common denominator yathu ndife Amalawi. Kulimbikira kumene akulimbikira IMF akulimbikirira Malawi, osati akutauni okha komanso akumudzi. Kulimbikira kumene boma likulimbikira silikulimbikirira akutauni okha, likulimbikira so angakhale akumudzi. Ndiye mafuna Malawi adziwe choonadi, adziwe chenicheni, osangotola zili zonse zoti munthu wina wake wangoganiza kuti apatire ndiponyepo masipanala muchigayo kuti sefa abowoke tonse tili pa line yakuchigayo tisafale ndi maganizo olakwika. Koma Malawi akufuna kwabwino adziwe kuti mission ya IMF yamba last week, ili nkati pakadali pano, wiki ino ndiyo maliza, ndipo zimene ananena wamkulu wa IMF kaklipi kake I will share with you atolankhani kuti mukamve bwinobwino ndipo muone kuti ayi zina zino timangochitira upandu. Chifukwa siku oyamba ndikangapo nkhani za IMF ripota wakeso yemweyo andizikumati khumudwitsa kwambiri kuti tizikokerana mbuyo chonchi pamene ena sakugona kuti zinthu zilongosoke mdziko muno. MD wa IMF anali ku Georgetown University, ndipo mwana wa skulu mmodzi anafunsa kuti kodi IMF mukuchita chani kuthandiza mayiko osauka titero. Andikuyankha kwake wayankha bwino kwambiri. And when you listen to the clip imene pachokerapo nkhani imeneyo, all of you will understand kuti pena dziko lino silimalikonda. Chifukwa MD wafotokoza kuti ife ngati IMF timapereka ngongole, ndipo ngongole zathu zimakhala zochepa. Koma chimene timalimbikira ife ngati IMF ndikuwapempha anzathu a World Bank ndi ma donors amene ali ndi kuthekera kopereka ma grants.
chifukwa ife ngati IMF sitipereka ma grants, timapereka ngongole. In fact kubwera kuno mission yafuna tipase ife ngongole, koma sangati pase ngongole yoposa muyeso, chifukwa ngongole sitithandiza ngati Malawi. Chimene chingatithandize ife ni ma grants. Ndipo IMF imakhala ndi signaling effect. Ngati IMF yakongoza Malawi ndrama, ena nunso masukani kuithandiza Malawi, chifukwa program imene tapatsa inu mutha kuikhulupirira nkuyikamo ndrama zanu ngati ma grants. Ndiye managing director wa IMF akumema no ma donors, akumema World Bank kuti apatseni Malawi ma grants ambiri. Ifeyo tapatsa loniyo, koma iniyo mwapatse ma grants ambiri. Ifeyo Malawi pakadali pano chosowa chawo singongole, chosowa cha Malawi ni ma grants. Anda kutithandizira tulobe kuti anthu atipase ma grants, anda kunena kuti Malawi safuna ngongole, Malawi akufuna ma grants. They have no capacity for more loans. All they need is grants. Ndi mmene akatulukira lero linkhani osakhala ngati zomwe zija, andi kuyiwerenga magulawa a IMF akuti kodi chikuchitika ndi chani. Ani ndi anthu onena kuti ineyo ndili ndi umboni kuti akuyesetsa kuchita china chilichonse kuti athandize dziko lino mofulumira, koma tokha-tokhafe tikuwuzana zinthu zabodza zokokera na mbuyo pa zifukwa zodziwa tokha. Ndimafuna ndipereke update imeneyo. Update yeniyeni tipereke tikatha mission kumapeto kwa wiki kapena kumambiro kwa wiki ya mawa, koma naonabe kuti andipatse mpata monga amene andipatsira nduna zizanga kuti tifotokozera Malawi chenicheni, chifukwa nkhani zinazi nzopanda pake.